Beras-beras hidung ini. Ada untunan, ada ngomong. Enggak terlalu keras getaran jantungnya nih. Enggak. Keras dia. Jantung berdebar-debar kayak gitu. Pasti mah ditopangan. Kemarin Nipang jangan mata. ngomong pangrok mah. Bangun tuh Pernah keluar darah bu? Pernah keluar darah dikit ya. Jam mata bu, jam. Sambil niat, biar batuknya hilang langsung ya. Jam lah. Sudah mata Sambil niat ya. Tadi dikasih pistol deh. Jalan tangannya bisa. Kurang dari Kembali bagi dia jalan mau. Alhamdulillah. Lagi buat aku di darah putih no. Darah putih ya. Anu batuk nu Darah putih, darah putih. Darah putih. Tahan mama. Ayah mereka tuh orang. Eli gotok Eli. betul ya. Nama mana sih nenek titik gua buka mana nenek? Ayo sejati yang kono. Aku mantap pak. Aku ya tadi berangkat ini loh sejati. Kamu gitu mau? Lengkap terus. Mulai dilengkap nih. Aku nih lah. Ismawaknya darah putih ini depan si koek. Dahak. Oh kak. Kak. Kan terus menurun kan. Nengok di situ. Ini dong beri. Aku sekali saya putih orang gitu. Kumpul bawang putih jaga toko dan buat Ikan ini tumbuk di tempe penikmatan ini. tahan kak. Gantung. Coba batuk tadi.
Sama tuh. Jangan orang sedih dulu. Nah, tahan, selisih batuk nih. Nana, bisa bermain ya sedih nah. Terus sama anginnya. Ya. Betul sih. Misalnya ada angin dikar. Jadi 200.000 baik. Saya kasih 1 juta. Tapi kalau hilang nanti tidak tanggung jawab. Tukar sama 200.000. 1 juta saya kasih. Itu percayanya 1 juta. Itu pakai apa namanya? Apa pria itu apa sih itu? Pria. Sama pria ya. Pria. Nah, Yang pria. pria yang mentah. Daun atau Daun godong. Buah nih. Daunnya ya. Daunnya taruh garam. Pria apa saja. Ya. Ada yang kecil di buahnya, ada yang Pria di meme di Udin. yang kecil. Yang kecil enggak apa-apa. Dan yang kecil dapat. Penting daun pria. Pria. Buah anak yong godongan. Aku buahnya. Godong. Oh. Daunnya. Sampai itu ketuaan gue jelasnya. Nah, taruh ambil garam terus kasih biar ada anunya apa? Asin. Asin. Tapi tidak direbus kalau dia itu. Direbus itu. Direbus. Iya. Campur garam. Taruh di gelas langsung taruh garamnya. Enggak usah direbus sama garamnya. Oh, orangnya Berapa satu gelas sih airnya itu? Setengah. Sedikit dan enggak usah banyak. Ya setengah gelas. Setiap hari ada minum. Ya pagi 1 kali. Walaupun udah enggak batuk lagi tetap diamalkan sampai 2 hari 3 hari. Kalau udah lama Sudah bengkok olinya kali. Siang berasa lalu sinyal. Yang kesekul. Belum kotor lagi sih. Baik, kalau sudah tak berdaya ini sudah bisa berdaya ini. Tak berdaya ini. itu makanya ibu bilang enggak usah ada katanya. Matinya. Tapi ini ada perubahan pokoknya nih. Ah, Itu.